Salut, moi c'est DarkV, et si tu es tombé sur cette vidéo, bienvenue sur ma chaîne secondaire. Oui, c'est ma chaîne secondaire, ici tu trouveras que des petits gameplays que je n'ai pas le temps de mettre ça sur ma chaîne principale. Parce que oui, j'ai une chaîne principale, c'est tout simplement DarkV. Bon, faut rajouter une secrétariat parce que, bon, il y a déjà des DarkV de partout, et pourtant je n'en ai jamais vu. Bref, sur cette chaîne principale, tu retrouveras du gameplay, du let's play, des best-of surtout, des best-of. Et bien sûr, parfois des petits événements comme Halloween et Noël. J'ai jamais fait Noël. Mais pourquoi pas Noël un jour? Bon, il se pourrait bien que peut-être que ma photo de profil aura changé entre temps, ou que j'ai peut-être moins d'abonnés, et que j'ai sorti plus de vidéos. Il se pourrait, mais en tout cas t'inquiète pas que c'est la bonne chaîne YouTube, c'est Dark1974. Et si tu es juste là pour regarder des gameplays sans prise de tête, bienvenue sur ma chaîne secondaire. N'hésite pas à t'abonner aux deux chaînes. Bon visionnage et à bientôt. File-moi ce flingue, enculé. Free up, Didi. Il est fou lui. Ah, la transition blanche là, mais crame les yeux. Golin to wear. On va à site de Krish. Let's go, let's go, let's go. Go go Power Rangers. Ça fait plaisir d'avoir trouvé un bon spot. Ouais. Après, à chaque fois j'ai l'impression que c'est moi qui les trouve par contre les frères. Ça j'irais peut-être de... Warzone c'était... Résurgence River Silence c'était WAM. Ah non, pas pour... je crois que pour l'autre là, l'autre map de mort là. Mazra. Non, comment ça s'appelle là? La map Fortune Skip, c'était pas moi je crois. Non, ça c'était moi. Verdansk, je crois que c'était moi avec les ruines. Toi t'avais les mines, moi j'avais le... Moi c'était soit prison, soit farmland, soit... TV station. Hmm. Mais à la fin on avait beaucoup là-bas. De quoi? Al-Mazra je sais plus. Je crois qu'on a jamais trouvé Al-Mazra. Si Almazra c'était terminal. Oui. On n'est pas y allé tant que faut de ça. Si si, en vrai grave. Attends, je vais enlever mon casque normal. Petit terminus là, l'aéroport géant sur Almazra, on y allait souvent. Hein. En tout cas moi j'ai souvenir. L'existant on en a pas, hein, par contre. Non, Urzixstan, bah après moi j'étais pas là aussi. Je savais pas ce qu'il y avait de beau à faire. Je peux remonter le son du jeu. Ah c'est chiant la balance audio sur ce jeu. Parce que Sur les jeux de précision audio c'est casse-couille. quand je joue en multi je mets pas le son fort. En Warzone je l'augmente. Caldera, ça c'était moi avec le Monkaito. Ouais le Monkaito ça avait... Voilà. Puis honnêtement j'avais rien qui me parlait sur cette map alors. Votre escouade est dans la zone de sécurité. Masque. Ils ont plus les masques légendaires là? Je crois qu'il y a des mecs au-dessus. Ouais, j'entends des tirs là. Et c'est redéployé, c'est redéployé. Ennemi dans la zone d'opération. Il peut venir. Échec du contrat, laissez tomber. J'ai une batteuse mon gars. À mon avis il est à la fenêtre du bâtiment qui est là.
Wesh mon gars, le bruit de zinzin qu'il y a là-dedans. Drone ennemi déployé. Là c'est où le mec? Aucune idée. Un largage tactique se rapproche. Il y a peut-être cavale. Faire un tour au largage. C'est chiant, ils ont enlevé le truc, genre tu mets une classe en favori, mais c'est pas la première classe qui te propose, Oui. ça reste la classe 1. J'ai un couteau au chocolat frère. Il me semble que j'avais vu des mecs à gauche. Drone ennemi déployé. Putain, la map elle est dévastée, frère. Il y a un mec aussitôt là-haut. Drone hostile dans la zone. Faut qu'on décolle le bâtiment de tout à l'heure. Ouais. Putain, il m'a stripé genre. Putain, j'ai ras le cul de tousser. Y'a personne ou quoi? Attention, coéquipier en dehors de la J'ai zone mis la de grenade sécurité. sauteuse au largage si jamais. Y'a un mec en haut en effet. Ils sont deux. J'en ai crack un dans la tête, mais. Crac. Crack l'autre. Ouais, il est quasiment à terre. Un drone ennemi se trouve au-dessus. Il a repris des balles. Bien joué. À terre. Ça ping automatiquement frère, c'est une donnée. Ouais, je crois que j'ai la tout qui ping. Bon ils savent qu'on est là. Ah, j'ai plus de plaques, j'envoie la boîte. Je suis à 12 Hostile plaques. dans la zone. Attends, je t'en prends. Ouais, t'en as 12. T'en as plus 12 mec. Wesh. Ouais, Ouais, s'il faut. merci. Parce que j'ai le truc qui me permet d'avoir les plaques au max. Ouais. C'est quoi que la boîte de munitions ça m'a donné toutes les plaques. Et j'ai une boîte de j'ai une boîte de plaques aussi sur moi encore. Bien ça. Donc on met en bas. Very good. Il a pris quelques balles. Les mecs toujours là-haut là. Ouais. Ouais, il me veut, il me veut. Ouais, il veut. Braderie activée. Les prix des stations de Ils savent qu'on est là, c'est ravitaillement fini ont plus été tard. ajustés. Ouais, ça. T'as de la smoke, moi j'ai de la smoke. Ouais, j'ai la Attends. smoke. Quoi. Drone Attends, il y a ennemi une smoke. déployé. Ah non, c'est pas une smoke. T'as 5 toi? Non. Frappe aérienne ennemie dans la zone. Allez, hop. La résurgence est sur le point d'être désactivée. Profitez-en. Dommage que j'ai pas de frappe, je l'aurais renvoyé en Drone pleine gueule. hostile dans la zone. De ouf. Hop, j'ai brouillé toute la zone. On peut ramasser les boucliers maintenant. Sérieux? Il s'est fait sniper, il me visait, il s'est fait sniper par le mec en haut. Faut se mettre dans un bâtiment là, je pense. Ouais. Faut qu'on trouve un angle Ouais. caché un peu. Là j'ai ramassé le bouclier balistique, c'est trop bien. T'es où? Ok. Ah ouais, bien vu. Et ta grand-mère la pute à toi. Drone en La attente. femme, une gueule. Drone ennemi déployé. Putain, il s'est pas mangé la frappe alors qu'il était dans le truc quoi. Drone disponible. J'ai vu sur le drone frère. Ils retrouvent leur cours On normal. peut s'acheter des gilets ou des trucs comme ça ou pas?
Non. J'ai un drone. Fin de game. Ouais, j'ai pris un drone aussi. T'as un gilet de grenade. Allez, Y'a du monde. À droite. À gauche. Par là. Et dans l'intérieur, à l'intérieur du cycle, du silo. J'arrive pas à parler. Attention, résurgence désactivée. Vous n'avez plus le droit à l'erreur. Plus de réseau. Un DRP. Ce contrat vaut plus que d'habitude. Alors on s'y met, soldat. Alarme de proximité. Attends, je vais la prendre. j'ai laissé la bonne mine. Un drone ennemi se trouve au-dessus. On est traqué. Il y a plein de mecs qui se fight là-bas. J'avance un peu. En face. Ouais. Plus que 9. Maintenez la pression. À terre. 5 escouades encore opérationnelles. Bien joué. J'ai pas perdu une seule plaque. Bien, votre escouade est en sécurité. On peut nager, ouais. Voilà. Il y a du monde. Au-dessus. Ça drop parachute. Potentiellement ici. Surveiller. On rentre. Zone. Un drone ennemi se trouve au-dessus. Extérieur de il y aura du monde. Là. Ouais, au-dessus, sur le toit au-dessus. Drone Ton en face, ennemi hein. déployé. Chop. Il est là. À terre. Je crois qu'il... Ouais, quelqu'un l'a Votre tué. escouade est dans le top 5. Ok. Plus que 3 escouades. Il reste plus que l'autre à gauche aussi. Vous avez semé l'ennemi. Beau travail. Vous êtes en danger ici. Vous devriez Y a un mec vous rendre au-dessus. dans la zone de sécurité. Ouais. Crack sur le toit. À terre. Je monte. Je monte. En face, au niveau du quad. Il m'a tiré dessus, il m'a craqué, il est en bas, au quad. Ok, j'ai vu. Merci pour votre travail. À terre. Vol de reconnaissance terminé. C'est le dernier. Il exécute. Dommage. Je voulais, mais il s'est rien. Ouais, Dommage, bien joué. bien joué. Bon, c'était pas une game incroyable. Hein. Tu Non. sais, carrément, j'avais arrêté de lui tirer dessus parce que je pensais que je l'avais mis à terre. Genre là, à ce moment-là, j'ai cru que je l'avais mis à terre. On a bien joué, n'empêche. Hein. Bah ouais, mec, c'était stratégique. Hein. Par contre, au début, on a croisé personne, frère. Bah oui, c'est ça le problème aussi, c'est que c'est une bonne game, mais on a croisé personne au début. Site de test, mec, il y avait personne. Avec le Ghost. Il y a William Silbar tout en bas. La trousse de... Oh, c'est sur le toit. Carrément, on est monté tout là. Il y avait du sang qui coulait carrément aussi du véhicule. Peut-être c'était par rapport à ton skin. Ah ouais. Immortel. On est tous les deux immortels. Ouais. On Ça va commencer est la tombé à terre 0 fois. J'aurais peut-être même pu prendre 0 de dégâts carrément. Ah non, bah non, je m'étais pris une balle.